Rijntje en Yveske. Hey Kiki. Hey. Hey Yveske. Hey Yveske. Wonder, Uniek en Sally. Hey. Kom eens Rijntje. Hey, kom eens Rijntje. Goed zo. Goed zo Rijntje. Hey, goed zo. Goed zo. Wonder, Uniek. Hallo. En Coralle. Hey Coralle. En daar hebben we Sally. Wonder, Sally, Uniek en Coralle.
Kom maar. Coralle. Kom. Sally. Je mooi? Kom maar, Uniek. Hey. Sally, wonder. Oh. Niet goed. Nou, kom. Doe maar, je neemt er even in. Hey. Doe maar. Goed zo. Zo, nou door. Sally er wel langs. Kom op. Hey. Kom. Goed zo. Hey. Toe. Braaf. Goed zo. Braaf. Goed zo. Uniek. Rijntje en Yveske.